Itamong buleuen suci Ramadhan. Itamong buleuen suci Ramadhan, mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Geutanyoe pun bék lé dawa hinoe i Aceh. Bék lé dawa. Walaupun le that keudeh, itanyoe nyang beurakon asai ini tamong malam 1 Ramadhan, deungoe ultimatum atau keputusan daripada dayah Babussalam Blang Blah deh. Nyang ka biasa meunan. Teuma ada dari kalangan masyarakat yang bertanya kepada saya, "Teungku, Abu ka neuwoe bak Allah, kiban puasa nyoe?" Mantong lagée biasa, Teungku meutuwah. Mantong lagée biasa. Alhamdulillah, pimpinan Babussalam Blang Blah deh itu langsung dianugerahkan oleh Allahyarham Abu Tu kepada anak beliau, yaitu Tu Amat. Ha? Nanti kita akan mengambil, tacok peunutôh bak beliau. Beliau kan atra geukarang keudroe geuh nyan bab-bab ru'yatul hilal, nyan kan atra geukarang-karang, kon geujak tebak-tebak, Teungku meutuwah. Nyan alumni-alumni Blang Blah deh siap lôn, karena lôn kon lôn beuet di Blang Blah deh, Teungku. Bék enteuk paham. Ha? Bék ya peugah lôn sang-sang teuk lôn peugah-peugah Blang Blah deh. Peue Teungku Putéh alumni Blang Blah deh? Tidak. Lôn pernah lôn jak éh keunan 2010. Dua-dua malam lheueh lôn jak lé. Tapi kon lôn beuet, beukarena Allah kon lôn beuet keunan. Bék timbul fitnah enteuk. Sayang kepada gurée-gurée lôn nyang mondok 12, 20 tahun, 24 thon geumondok. Lôn hana lôn jak beuet mondok di Blang Blah deh. Lôn cok peunutôh dakwah, peue nyang lôn ragu dalam penyampaian, baik itu dari ilmu hadis atau ayat Al-Quran, lôn jak bak Abu lôn tanyong, mantong Allahyarham, mantong beliau. Makanya geutanyoe tetap tunduk kepada ulama tuha, hai nyang laén ulama cit, kon teuk jak peugah laén kon ulama. Tanyoe nyang biasa tacok peunutôh untuk ru'yatul hilal, tapreh keuputusan, enteuk na bak gurée-gurée geutanyoe BBS. Babussalam Blang Blah deh, itu akan geupeuteubiet saboh keuputusan bahwa malam nyoe ka deuh hilal. Karena tetap na baik di Lhoknga, di Banda Aceh atau di Lhokseumawe, di peue kheun toe-toe binéh laôt, permukaan-permukaan laôt itu ada tim-tim yang meneropong akan lahirnya anak bulan atau ru'yah. Dan kan nyoe deuh hilal aneuk buleuen, nyan akan diumumkan. Nyang penting bék lé dawa, bék lé saling memojokkan, saling menuduh, apalagi sampai jak kheun-kheun keu Abu, bék lé, Teungku meutuwah. Bék sampai krikek babah-babah deungon tahina ulama, neuiem mantong, neuikuti. Apa yang dianjurkan oleh ulama, ikuti. Oh, malam nyoe gohlom traweh, bék dawa. Oh, tanyoe nyang ka traweh taikot pemerintah, ikot aju, sembayang aju, bék neukheun-kheun lé. Kan tiep-tiep thon tadawa tanyoe, tapi tiep thon tameudawa masalah traweh nyan. Enteuk neueu watée ka toe-toe lom keuneuk nyambot Ramadan, nyan ka beredar lom. Nyang 8 kheun 20, nyang 20 kheun 8. Hai tepat-tepat. Kiamat donya han deuh. Talum ti tanyoe kan. Nyoe nyang kheun 8 rakaat, ikheun keu 23. Nyang 23 kheun keu 8. 23 peugah pane na dalil sumbayang traweh 8. Nyang kheun 8, nyan awaknyan dai peuna-peuna keudroe. Nyang korban pemuda-pemuda geutanyoe, nyoe bahaya. Bahaya nyoe. Ni kejadian. Lheueh neuteumé berita. Nyoe nyang beutôi sumbayang traweh pu 8, pu 20 lé. Pat tapeugah kon bak balée, pat cit bak keudè kupi tapeugah. Duek-duek awaknyoe inan. Keubeutulan tanyoe na hi teungku bacut dah. Song piah nyoe, han tajak kupiah tapi. Teungku, pajan nyang ka jadi? Nyan umum nyan. Nyan umum kejadian nyan. Nyan teungku, pajan nyang ka jadi puasa? Hai, keu de, bak kalender tanggai 23. Kan tapi i Blang Blah deh hana keputusan gohlom. Kan jih laén. Main droen laén lom. Tapi kan? Tapi kan? Punca-punca karu sabe na bak nyoe. Peugah han taiem keudeh. Pajan penentuan Ramadan, uroe nyoe uroe mak meugang, enteuk malam kalon bak HP droeneuh nyang na media-media. Nyan keunan rot neumaén media, bukan untuk ladang ghibah. Bék ladang untuk upat caci maki, untuk menjatuhkan orang lain. Gunakanlah media untuk kepentingan-kepentingan nyang lagée nyoe. Bagaimana informasi di Blang Bladeh? Ka deuh hilal, ka deuh, peugét pengumuman. Tanggung jaweueb kepada geuchik, ha, atau perangkat desa. Buatlah pengumuman. Meunyoe lôn ideh bak teumpat droe lôn, na ceurobong ilôn saboh bak balée droe lôn. Nyan ampli lôn cetak keudroe lôn ubé raya. Hana peureulée dawu lôn. Igob ni traweh, traweh hantom lôn keukeu lôn. Keuneuk traweh, traweh ju ikah. Ilôn lagèe nyan kana keuputusan bak Abu. Malam singoh geutanyoe traweh. Insya Allah, Bu. Nyan teumasok wasiat. Neuingat, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Pernah saboh keutika, lheueh neukheun lé Abu keu Putéh, nyoe tajaga sunnah Rasulullah. Sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Tajaga, nyoe sunnah. Nyoe keumeunoe cara untuk tacok puasa. Kon deungon cara hisab, kon deungon cara tahitong, tapi deungon cara ru'yatul hilal. Nyoe tapeutheun keu Putéh beuh, tapeutheun kheun Abu. Insya Allah Abu lôn peutheun. Nyan watèe nyan Abu ka sakét-sakét, mi meutuwah. Watèe kamoe ka siap mandum ka meunyebar, ka teubiet, puwoe informasi u gampông-gampông, tiba-tiba Abu ka teungeut. Ilôn lôn neuk lakèe idin bak Abu, Abu ka teungeut. Lôn kheun bak ajudan nyang jaga Abu, ilôn lôn lakèe idin ju Teungku Gurèe, enteuk meunyoe jaga Abu, neupeugah ilôn na lôn lakèe idin. Na lôn lakèe idin, nanti lôn lak woe ju lak peugah nyoe. Gèt peugah. Lôn beudôh lôn woe ju. Trok lôn u rumoh, teungoh lôn ék ateueh balè, keubeutulan ureueng beuet bak geutanyoe teungoh geupreh keuputusan. Teungoh duek-duek meunan, neubel teuk lé ajudan Abu. Tring. Lôn beuet. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam. Nyoe Abati keuneuk peugah haba ngon droeneuh." Abu. Ka hana teupeugah peugah haba dia ngon ulama. Deungon HP, ka habéh bahasa tasetel, kan. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abu lôn nyang mulia," neukheun lé Abu. "Keu Putéh, beuteuingat peusan lôn tuan, nyan cara tacok puasa seusuai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe gohlom deuh hilal, tanyoe malam singoh traweh." Lôn kheun, "Alhamdulillah, Abu. Saat nyoe lôn juga di hadapan Abu, ka lheueh lôn teurimong dan ka lheueh lôn sampaikan bak masyarakat geutanyoe, malam singoh geutanyoe traweh." "Alhamdulillah," neukheun lé Abu, "taingat Teungku Putéh beuh, tapeutheun sunnah nyoe, tapeugah bak ureueng nyoe nyang beuet, tiyue peutheun sunnah. Meunyoe kon geutanyoe nyang beuet nyang peutheun sunnah, akan lahé ureueng-ureueng nyang panco sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyoe sebagai wasiat-wasiat lôn sampaikan laju mi meutuwah. Karena rayeuk that hikmah, yaitu wasiat daripada alim ulama. Tujuan mereka ialah untuk menyatukan geutanyoe, bukan untuk mengkotak-kotakkan Aceh. Oh, lagèe nyoe kana keuputusan, bèk lé peugöt keuputusan barô. Lagèe nyan, kheun nyoe na itanyong bak geutanyoe, bèk jak peusaleh-saleh droe lé. Bèk meunyoe kon bak droe geutanyoe han sah, beu bak droe keuh. Ata gob kon mandum buyang nyoe ata droe keuh. Bèk lé, nyan sifeuet-sifeuet ilahap ka jipinah. Bèk sabé-sabé meukotak Aceh. Watèe itanyong bak tanyoe keu meunoe ju. Preh keuputusan Blang Bladeh ju. "Teungku, pajan puasa?" Tapreh keuputusan Blang Bladeh. Ka hana dawa. Tapi ureueng nyoe ka geupuasa ju lagèe pemerintah Indonesia, ka keuh geupuasa. Sang lôn han jeuet keu dawa. Nyan masalah seumbahyang nyan cit, bèk meupeugah-peugah bak keudè. Meunyoe hana muphom neujak bak gurèe nyan tanyong. Ha? Na goe majelis taklim, ha? Pengajian Tastafi. Leubeh-leubeh di bak Masjid Agung. Menurut informasi, uroe Sabtu nyoe, yaitu Abu di Cot Trueng nyang seumeubeuet. Datangi, tanyakan kepada Abu. Nyoe kiban Abu, nyoe kiban Abu. Tanyong, bèk neujak tanyong bak keudè kupi, pulang bak teungku pateun lagèe droe ku. Itanyong nyoe kiban pajan. Oh, nai pada tahu kan tanggai 23 nyoe ka puasa. Ma awak nyoe, awak nyoe pun tadeungoe man. Mai droen tadeungoe. Ai tanyong-tanyong bak lôn, tadeungoe bak lôn lah. Nyan ilham tian. Ideungoe lé awak nyang blah di. Teungku, nyang beutôi traweh tu. Traweh. Hai nyang biasa 23. Mang kana ureueng nyoe na nyang seumbahyang lapan nyang bagi. Hai, nyang lapan seumbahyang ju neupeu. Maka mi hana peue kan gata seumbahyang lapan, keupeue tamita hék bak 23. Ikheun lé awak nyoe. Ideungoe lé ureueng nyang beu-o seumbahyang blah deh. Ah, keu phôn kon kacok. Phôn keu kacok, 23, pike mangat that tadong seumbahyang 23. Keu kacok sit lapan nyan. Awak nyoe na mu'oh jeumot, ya tamah-tamah keurôi. Kam lé nyan. Ibeudôh apa co nyan, jak bak keudè laén. Meuninggo. Ideh bunoe na rapat. Padahai soe rapat ngon jih. Nyang keu bak tamah-tamah haba. Mampu rapat? Hai, deungon beutupat-tupat masalah tarawih. Mampu? Hai, peue-peue. Ilok awai kon maka jih keu hantom kujak seumayang tarawih nyang keu nyan. Mantong dawa. Na nyang peugah seumayang lapan, na nyang 23. Nyoe kutanyong bak awak kah. Pat ka deungoe awak kah 23? Nyang itanyong bak ngon jih. Kon bak ureuëng beuet. Ikheun bak lé ngon jih meunoe. 23, engka teuh tamah-tamah nyoe, ke dari phon kon mangat kuteupeu mah nyoe, peugah ke, oh, tamah kujak ju deh. Magi banjara, ike kudeungoe ideh kon lapan padahai tarawih. Padum cit? Nam. Nyang ka meulai nyan. Kheun lé awak nyang teumé info phon bunoe. Man lapan pane, atai tamah lé awak nyan dua rakaat tu. Ibeudôh nyang soe nyoe jak duek lom bak keudè blah deh. Ni kawoe. Ideh meunoe teungoh peuteupat-teupat masalah rakaat tarawih. Mampu? Nyang keu na nyang peugah 23 kan? Pat di kana info lé, nyang kana info tanyoe lapan. Ike nyang keu kudeungoe-deungoe keudroe nam. Ideungoe lom lé apa keupluek laén. Nam, ya ke? Nyang dikit dijalok sipeuen. Keu na kudeungoe-deungoe si peugah awak nyoe peue seubeuna jih, keu seumayang sa ju seumayang tarawih. Beutôi lé seumayang Isya peuet rakaat. Taduek ju siat salatut tarawih ju seumayang peuet rakaat ju, tapi ka seuleusai padahai. Peuet, peuet mah nyoe tamah-tamah keudroe. Beudôh lom keupluek nyoe ka dua rakaat. Beudôh nyang dua rakaat, kheun teuma sagoe jih. Keu jauh si hana tarawih, dek pernah-pernah lé awak nyoe nyan. Padahai jih peureulèe beuo seumayang mandum teucék. Di ureuëng nyang peubuet seumayang 23 hana dawa, nyang peubuet lapan hana dawa. Nyang meudawa soe? Nyang keupeuteh hana seumayang. Sama lagèe ureuëng meu'oh-'oh masalah kunut suboh. Engku miang na kunut suboh, engku kiban cara. Sah seumayang. Hai seumayang sah. Karena nyan sunnah. Sunnah yang dikuatkan, atau nama sunat dikuatkan, apabila lupa, maka jih sujud sahwi. Oh, hana tidak sujud. Seumayang sah, hana gèt sempurna. Nyan mazhab droe teuh. Na mazhab nyang hana payah peukheun kunut. Tanyoe tadong rot mazhab jih. Watèe hana kunut, ada hinoe kan jeuet cit, ideh pih jeuet cit. Nyang keu geukheun paléh peuet mazhab. Mazhab saboh tai jih. Na teuingat droeneuh watèe jiundang ulama Aceh u Medan? Na teuingat droeneuh nyan awai that mantong arwah Abu Panton. Ilôn sampai malam singoh meunyoe teuingat, meunyoe teukeudi ba pikeran nyan lam sumbayang, lam sumbayang payah takhém. Nyang paling lucu. Cit lucu. Nyoe meunyoe lôn peugah meusti neukhém. Neu, diundang ulama Aceh u Medan. Nyang undang soe? Peureté Wahabi. Awak raya-raya prak geunteut nyang janggot lhèe-lhèe mètè sapo na. Nyang peureté engkong nyan nyang undang Abu. Abu Panton mau dilawan. Awai kon ulama Aceh ka membuktikan ilmunya. Dong teukeudi. Iprak haba awaknyan, ipeugah haba ka. Ka sijeuem iteungoh sapo. Awaknyan sabe peugah haba. Ulama dama, ulama tanyoe na geuyue peugah haba. Iyue deungoe ata awaknyan peugah. Ya Abu Panton dan luasan kubu droeneuh nyan, ulama geutanyoe luar biasa. Pajoh ju boh-boh, boh limo, makanan nyang geupeuduek inan geukheun lé Abu Panton, nyoe nyang kana nyoe, ya haba jih peutak deungoe nyan. Pajoh ju boh-boh kayèe lé. Watèe kira-kira boh kayèe karab abéh, geukheun lé Abu Panton. Hai tiak deungoe awaknyan peugah haba mandum kon, dari phon bismillah geukheun kon, mandum sampai abéh nyoe kon. Bagi banjara Abu. Meunoe geukheun lé Abu. Nyoe awak kah sabe-sabe peugah haba, awak lôn ka hana peugah haba meunoe kon. Dan awak lôn hana peureulèe keuneuk peugah haba, ka lheueh kudeungoe haba awak kah kon mandum geukheun lé Abu Panton. Nyoe keuneuk tanyong bak awak kah, seubeuna jih awak kah bermazhab mazhab peue ilèe? Kheun lé Wahabi. Ya kan, mazhab itu kan banyak. Mazhab itu banyak dia. Cuman yang diakui itu kan ada empat mazhab. Yang pertama Hambali, Hambalilah. Kalau kedua Maliki, ya Malikilah. Kalau Hanafi, Hanafilah. Oh, kalian Syafi'i, Syafi'ilah. Betul Abu Panton. Kalau Yahudi, Yahudilah. Seungab Wahabi geuteupeuleueh lampu. Geubeudôh ju Abu Panton, jak woe, peutek deungoe ceuramah jih, ceuramah droe teuh hai tem deungoe, jak woe. Nyang geubeudôh ka oh awaknyan. Maka jih nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, sabe keudroe teubeukompak, teumakot gob. Bèk lé ciptakan hal-hal baru di Aceh nyang na menjadi centang perenang geutanyoe permusuhan antara alim ulama dan masyarakat, leubeh-leubeh geutanyoe nyang seuôn-seuôn kupiah. Ureueng syiek nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, lanjut masalah salat taraweh. Umi, sigohlom tasalat taraweh, umi meutuwah, ayah nyang berbahagia, bacut lôn tuan himbau kepada masyarakat nyang na keudè-keudè kupi, nyan dak jeuet, keudè kupi beuneutôb, nyan meunyoe lheueh salat mugreb sibèk lé neubuka, watèe singkat that. Memang geutanyoe kadang-kadang di Aceh salah kaprah. Kadang-kadang peraturan yang kita jalankan di Aceh itu salah kaprah, salah menentukan. Boh lôn tanyong bak droeneuh, dalam Islam, watèe trok watèe seumayang na geuyue tôb keudè? Nan jaweueb. Nya, ka na ureueng carông sidroe. Na sidroe teuk, na sidroe teuk. Di Aceh lôn tanyong bak droeneuh, kental that Islam. Dalam Islam ketika trok watèe seumbayang, Apapun seumbahyang, na geuyue tôb keudè? Ha? Hana geuyue tôb. Man seumbahyang Jumat Teungku, hana geuyue tôb. Pakon cit tatôb? Gohlom idong huköm Islam, mantong meurajalela pancuri, maka cit tatôb. Dalam Islam, itamong watèe seumbahyang hana payah tôb keudè, hana payah tôb keudè, nyoe ingat. Boh jinoe keudè neutôb, ureueng lam keudè maén chip nyan peue tapeukeureuja nyan? Kan gèt bèk tatôb, hai jeuet teuk ureueng lam keudè. Man Teungku kiban cara ijak pancuri. Na ureueng inong meu'ah, meu'ah umi, ureueng inong nyang troh halangan ka hanjeuet keu seumbahyang, yue sangak bak keudè meudua droe. Nyang meunan cara metode. Nyoe watèe Jumat takalon cukup reuloh ka geutanyoe, baik pemuda-pemuda, tapi kon pemuda gampông tanyoe. Pemuda gampông Langèt Pertama deh. Lam keudè meusak karak ureueng, pintoe keudè tôb. Wifi udép. Nyoe adalah salah satu metode gambaran. Hana peue neungieng-ngieng teuh lôn. Nyoe neuteumé rasa nyoe, ayôn-ayôn gratis. Nyang ka geuayôn lé Allah Taala Turki. Ha? Nyang geuayôn na peureulèe, peureulèe, meunyoe peureulèe jalankan laju. Keumaksiatan jalan terus, ibadah peukureueng, keu ulama neupeubeungèh droeneuh, óh lheueh nyan keu ureueng saleh neubeunci, neuhina, neupeubuet laju peue nyang galak. Allah tidak akan tinggal diam bagi geutanyoe orang Aceh, leubeh-leubeh untuk menyia-nyiakan akan ilmu pengetahuan agama. Ureueng syik lôn, jagalah aneuk-aneuk geutanyoe. Buleuen suci Ramadhan akan datang nyoe, ureueng bèk na lam keudè. Kon tôb keudè, ureueng bèk na lam keudè. Bèk na ureueng lam keudè. Seupôt, poh padum buka keudè, ibang asa. Nyang peuraturan dalam Islam, kôb lagak. Geubang asa, ka meulai. Buka keudè siat, peuseu'um kupi-kupi, karena geutanyoe na nyang hana keunong kupi pih eunteuk reuneng kan, beuna kupi meudua nyoe. Buka puasa juga demikian. Ha? Lheueh buka puasa, umi, ayah, sabe-sabe neupeugah lé gurèe-gurèe geutanyoe dalam dakwah, makanan tolong diatur. Lam puasa, makanan neuatur. Bèk neusak, bak tanyoe. Tanyoe buka puasa mi, meunyoe hinoe, meu'ah, saya bukan menghina beuh, bèk teuntang kalau hina droeneuh. Hai inoe lagak that tower, kok lagak-lagak kan? Hai 4G inoe teubiet. 4G. Arti jih lagak. Na saboh daerah di Aceh bak lôn pidato kan, bèk la'an 4G, 1G hana. Meusinyal that. Lôn kheun, bak peurangkat gampông, teulat that meurdehka daerah droeneuh. Tower-tower lheueh hana teukrek. Neupeugah bak awak Telkom nyang ka itak ileunteue niyue glöng inoe dah. Hana can jak gampông droeneuh, hana dong info. Meunyoe teukeudi prang inoe, mi teupeue tan lé gob maté teumandum, soe meuseumiyueb teutan. Nyoe alhamdulillah mantong 4G, artinya kan mantong maju. Mi lôn keuneuk tanyong mi meuseujih bak droeneuh inoe. Meunyoe buka puasa, peugangan, ha? Atau patokan geutanyoe buka puasa ngon peue inoe? Enggak, maksudnya kan dia kan ada semacam serune. Na muphom serune na? Kan kadang kamoe kota bacut tu hana ka laén bahasa na noh ni kan. Bahasa kadang ka meulawok ngon sambai bina tu. Inoe watèe buka puasa ngon nyoe su serune? Kon, ngon peue cit? Ngon tambo, alhamdulillah ya Allah. Meunyoe na nyang hana neupakèk lé neubi keu lôn saboh tambo. Nyoe serius. Di mana lôn pidato di Aceh, pat nyang na tambo hana neupakèk, cak keu lôn saboh. Lagèe istilah bunoe lôn peugah masalah ru'yatul hilal kana? Karena lôn peugah cerobong lôn saboh. Ha? Keupeue? Asai geukheun lé Abu, malam nyoe tanyoe tarawih, nyan lôn pudeb jumit ngon gèt raya. Salatut tarawih rahimakumullah. Dikheun lé gob, peue ka putéh, ka pungo, bak bu pungo jadi. Nyan model tu. Nyan kayaknya meunyoe na tambo nyan cit lôn malam uroe raya nyan cit. Walaupun yak tham lagèe menteri lah bruh ureueng nyang na. Oh, tidak boleh takbir. Ilham. Nyan cit neutham takbir lagèe neuteubiet dalam Islam kalimat nyan. Allah memerintahkan untuk takbir, tanyoe tatham takbir. Maka jih lôn dua uroe teuk nyang beungèh-beungèh keu lôn bèk lé neuundang dakwah. Sabab lôn kon lôn preh neuundang dakwah kon. Lôn ka lôn lakèe idin bak Abu tu, lôn Abu mantong warah alhamdulillah Abu, tapi lôn na pungo beu. Meunyoe warah lôn han lé pakèk lé awak nyoe, singoh pungo nyan akan lôn pakèk Abu. Meukeupeu pungo? Meunoe, meunyoe ngon warah diundang dakwah Abu. Lôn dijatuhkan lé awak nyoe bèk lé dakwah lôn menyampaikan kebenaran, karena teupèh ngon kanot bu awak nyan. Singoh Abu, han lôn teurimong lé undangan dakwah. Kiban cit, lôn mita becak saboh ngon raya, peuék loudspeaker, peuék sound, kuah dakwah kèe pat-pat na ureueng. Nyoe, nyan trok ilap broh nyan, nanti watèe deungieng singoh bèk geukheun kuputéh ka pungo. Bèk. Bèk neukheun nyang inan trok keunan ureueng chik lôn. Lôn hana peureulèe tahu. Ultimatum, ultimatum, walaupun daripada pejabat pemerintah, kalau berlawanan dengan syariat, keupeue ya teuh keu pemerintah? Tapeugah bak payong, bèk tanyoe pih bèk im, nyang na ileumèe nyang ka geujok lé Allah, walaupun kepala pemerintah sekalipun yang mengumumkan, kita dilarang takbir. Katanya bak jih, ngon takbir peue meutamah maté ureueng? Kureueng ureueng maté ngon takbir karena peunyakét, ya keu takbir. Meunyoe kah tham takbir, berarti kah peunyakét. Meunan na ureueng beuhe peugah. Nyan kuasai ata nyan, nyan. Ukeue nyoe macam-macam. Enteuk kai peugah nyoe hanjeuet lom, jih hanjeuet, tetap jalankan ureueng chik meutuah. Tapi meunyoe buka puasa ngon tambu, Umi, nyan luar biasa. Lôn nyang keuneuk sampaikan biu. Buka puasa, Umi, kon ngon su seurune. Nyoe tip dakwah lôn peugah tanyoe. Su seurune keunan? Gesu moto ambulan. Wuuu. Iblih nyoe ka buka puasa. Nyang model saboh teuk pengumuman, na cit pengumuman di meunasah. Teungku Imum, nyang buka puasa di meunasah. Hinoe na buka puasa di meunasah, Pak Haji? Nah, alhamdulillah. Memang meunyoe bak eumpeuen hana keundu masyarakat, peue ya. Masyarakat, ya kan? Nyan teuh kadang-kadang buleuen Ramadan teuh kan ka peugah rapat. Peugah rapat pih tambu. Kepada masyarakat, kumpul u meunasah tapeugah rapat menyambut bulan suci Ramadan. Sapa ureueng nyang bak rapat hana bahas laén, tetap masalah eumpeuen. Kon bak droeneuh di mana saja. Bak lôn lagèe nyan cit. Artinya, untuk padum droe taundang teungku untuk imum taraweh, padum droe teungku untuk tayue ceramah, soe-soe teungku taundang. Óh lheueh nyan buka puasa, padum droe masyarakat geutanyoe, lam siuroe padum droe ié. Kan nyan pembahasan. Watèe ka abéh pembahasan nyan mandum, ka itamong buleuen Ramadan. Na nyang model ureueng puasa, rudah i babah, ho nyang ija rudah i babah, uncum, uncum, uncum. Babah ka tho bibi ka lagèe aspal keunoe uroe. Ho nyang ija nyan, hana peureulèe uncum, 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 rudah saja. Tengok gob pun meurudah sabe, ku puasa. Mai kian aku puasa? Cit beuhi ureueng puasa tameurudah sabe-sabe, peue tapeugah keureuja. Bèk lagèe terpaksa lah. Nah, nyang model ureueng, dubi-dubi nyan. Pajan geubeudôh sigoe, watèe ka jeuet buka. Gak pugoe lé mak, "Ai, ka beudôh, ka beudôh. Bèk ilèe, mai. Ka beudôh. Bèk ilèe, sateue." "Oh, sateue ka buka." "Oh, ka buka. Nyang keu nyan nyang kupreh." Ka. Na model éh, memang éh nyan ibadat dalam buleuen Ramadan. Tapi, meunyoe takalon ngon keulakuan keujadian uroe nyoe di Aceh, leubeh gèt i rumoh teuma-teuma bèk meutateubiet. Hék, neukalon umi meutuah ayah yang berbahagia, pajan phon tatheun 12 jeuem. Tatheun daripada makan dan minum, pandangan, pendengaran, bandum ucapan lidah, mandum tajaga supaya tidak membatalkan akan pahala puasa. Dari poh padum? Dari poh 5 beungoh. Lagèe nyan imsak, seumayang suboh ka mulai tatheun. Hana teubiet-teubiet nyan. Nyoe neukalon nyoe keu lôn peugah peukon. Tatheun di rumoh. Hana teubiet-teubiet. Geutanyong lé ma aneuk miet, "Ayah, hana teubiet uroe nyoe, Yah?" "Nan deungoe dakwah meulayang ban ku putéh, bèk sampai reuloh pahala puasa. Gèt i rumoh mantong lagèe nyoe." Oh, ka gèt meunyoe meunan ayah tajaga puasa sama-sama. Eh? Kon cuman puasa zahir, batin juga kita jaga. Bukan hanya takut akan bateue puasa, bateue atau reuloh pahala kita baca, kita jaga. Oh, insya Allah. Jaga tu. Tajaga itamong watèe leuhô geupugoe, indah that, lagak that nyan. Ayah, neubeudôh, nyoe ka ibang leuhô, oh ka gèt, neubeudôh ayah, tueng seumbahyang, pakat sinyak, seumbahyang berjamaah, óh lheueh nyan istirahat, maén-maén, peumaén aneuk miet, itamong asar, salat, lheueh asar maén-maén siat, ka poh 6. Nyan ka poh 6 geukheun lé ma aneuk miet, "Ayah, ngon peue tabuka puasa uroe nyoe?" "Peue-peue nyang na jeuet." "Keubeutulan ayah sapeue tan." Bangkiban cara, neuteubiet droeneuh ayah bak keudè. Neuteubiet neujak bloe ju cagruk BO eunteuk, mimi alat kacang BO, awak nyoe galak that alat kacang. Atau neubloe jih leumang. Leumang nyang gèt that nyan, peulom nyang han tem beudôh jeuet tapugoe ngon leumang, bam. Neubloe leumé teupeu. Itanyoe hana sadar kan? Tacok honda tabeurangkat, tajak bloe makanan. Brrrr. Paih troh bak pasai takalon ureueng meukat. Alhamdulillah, hinan buka puasa na teuh. Nyoe, nyan hana peue anggap sepele nyan. Ureueng inong kok canggih-canggih ka di Aceh, thon tinggi nyan, thon Israel teubiet. Nyang model pakai jilbab, nyang bak takue kuta keunoe. Nyang atra lagèe parabola deuh meunan hana pikiran nyan. Nyoe teuh meunoe kon ka gasa babah. Oh, gasa dah. Kon gasa buet. Itunyok lé buet meugasa dah haba. Boh jinoe jilbab neupakai, nyoe neukuwin keunoe keupeue? Hah? Meuteu'oh neujak peuleumah bak gob lah, lôn na, man peurumoh nyan tan. Reuloh pahala-pahala puasa gob nyan. Nyang leubeh-leubeh nyang mumè-mumè nyan, meu'ah. Ha? Bèk neujak teng-teng lé nyang boh-boh labu tanoh i rumoh deh. Kok sakét até. Itanyoe na sigoe-goe hawa teuéh bandong lah. Ya? Ai lôn teumasuk jih. Jak ngon Honda peumaén mi sigoe-goe tabloe éh bandong. Di gohlom trok u keudè ka bateue pahala puasa nyan. Lheueh kiban cara geumeungui. Hai, meu'ah, meu'ah. Nyoe sering si lôn sampaikan lam dakwah, Umi. Ya. Nyoe ka jeuet, nyoe ka jeuet, nyoe hak ka jeuet geupeugah nyoe, 12 tahun ke atas na puléh. Nenek Umi ka cirit. Nyan tateubiet bak pasai Umi meutuah. Pakon han tatu? Ha? Ileumèe nèk tu tanyoe jameun nyan. Ha? Dunek-dunek tanyoe jameun kiban sopan, kiban akhlak, geujaga that nyan. Geuteubiet ôt nan geutôb. Uroe nyoe nyang dara-dara budok dum, lé pai teubiet dum nyan, lé lam kalkulator, lé lam komputer teubiet. Dikeunong bajèe tidur, bajèe piyama nyan. Iluweue, i bajèe-bajèe éh nyan. Pruet ka buliet meunoe gèt beuleubue tanoh. Duek i likot Honda lakoe, i lakoe pi mangen. Drrrr, teubiet u kota. Nyan dijak meunoe, "Abang, nyan padum?" Nyan beuneupatéh. Beusaléh that jih ureueng meukat, mata teutap keunoe. Igob mandum peunasaran ngon atra nyan. Walaupun tanyoe peurumoh droe na cit. Nyang keu nyan Iblih. Kok hayeue Iblih. Oh, malagak that kakak nyan. Ka tahe di nyoe. Geukheun lé kakak nyan, "Bang, nyan padum?" Beurangkapeue jeuet nyan padum. Lé kakak nyan, "Hai, peue niat nyang nyoe padum? Nyoe hana peureulèe tudum, droeneuh ka geutudum lé lakoe lôn." Kiban hai tanyong, tanyong pih ka tadè. Lagèe tanyong meukat bulan that droeneuh, kan ka tadè-adè na. Ijak gob tanyong padum. Ya wajar ka adè. Mai tanyong pih ka tadè, tanyong lé gob bèk beungèh peugah. 6 buleuen baroe. Oh, berarti 2 buleuen seungoh teuk. Adab hana lé. Pakaian tolong dijaga, karena pakaian syar'i ini nuansanya nuansa Israel ya. Pakaian sagai syar'i, tapi nuansanya itu tidak menunjukkan syar'i yang secara Islam. Oh, syar'i. Jinoe neubloe bajèe Umi. Nyoe payah tapeugah beuhabéh Meulayu. Neubloe bajèe syar'i kan? Na pernah ureueng geubloe bajèe longgar? Hana. Mandum nyang pas geubloe, beutarek, beukeutat, beudeuh meunoe lom. Nyan meunyoe model, meu'ah, nyoe meu'ah, bèk enteuk ka gasa, dah hana sopan sagai. Pan, nyoe peureulèe tapeugah beuhabéh sabab. Nyoe model-model meunan keutat. Nyoe kira-kira ureueng inong nyang dapu-dapu ubé nan nyang peue haba. Watèe geujak siteungoh geugoyang. Nyan kamoe-kamoe nyang teuôn-teuôn kupiah lah kan, bèk takheun teungku, teungku keunong teungku-teungku laén. Kamoe-kamoe nyoe. Tem seuôn kupiah meunoe tajak ngon muslihah keudéh. Ban keunong lagèe nyan, ya Allah, nyan kupiah hana ithèe balek keudroe. Nyan beuneupatéh lôn, beuneupatéh kan? Meunyoe sempat keujadian ka neurumpok kalon meunan, yang pertama itu dimaafkan oleh Allah. Kenapa? Kita punya iman. Pancaran imanlah yang mengalihkan pandangan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Watèe di takalon phon, "Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Karim, ya Allah." Ikheun lé aneuk miet likot, dai dia aneuk miet nyoe cerita jih kan. Ikheun lé aneuk miet, "Ayah, neueu ukeue ayah, hanjeuet ikeue nyak razia zebra cross, zebra teungoh meulhon. Nyoe nyak meunyoe brat kukalon ikeue takot itrom kèe lé zebra nyoe, kayém kah." Tapi meunyoe neubalek sigoe teuk neueu, meunyoe teukeudi na cindoi blah nan neukheun ju bang bi cindoi saboh glah. Hana payah peuteun lé, hana lé puasa, pahala-pahala ka reulée nan. Nyoe hinoe bahaya that. Nyang beuklam, meunyoe 12 jeuem tatheun puasa, 11 jeuem poh 6 tateubiet ka teupeurô pahala puasa. Itu ingat, dari pandangan mata, daripada lidah. Nyoe media-media tolong digunakan sebaik mungkin, jangan sampai geutanyoe hadir dalam tempat-tempat ghibah, membicarakan saudara teuh. Bèk sampai ngon gara-gara nyan luntur pahala puasa. Oh, hana meucéh uroe teungku, malam. Walaupun geutanyoe ka tabuka puasa itu tolong dijaga. Ureueng syiek nyang meutuah. Buka puasa tabalek lom. Kon ngon su suruné. Kon ngon su Tambo, meunyoe hinoe Tambo. Kon ngon imsakiah. Kon ngon jeuem pulom. Ka abéh. Man Teungku keupeue cit jeuem? Keupeue cit su Serune? Ha? Keupeue cit su Tambo? Keupeue imsakiah? Itu adalah sebagai alat. Alat untuk meyakinkan bahwa geutanyoe ka trok watée buka puasa, umi meutuah. Contoh meunoe, umi. Ié su Tambo. Nyoe ka teungoh tapreh-preh bak meja makan. Mandum teungoh duek-duek, watée bacut teuk. Tiba-tiba, ka buka puasa. Nyan han sah buka puasa. Ma ék nyoe, Teungku, nyoe. Ngak sah kiban. Aturan dalam Islam, buka puasa bukan dengan bunyi-bunyian sesuatu. Bukan dengan penentuan-penentuan sesuatu. Buka puasa secara Islam itu ditentukan oleh yakinnya hati bahwa terbenamnya matahari, tiba waktu untuk berbuka puasa. Maka umi, bukan salah Tambo, kon salah su Serune, kon salah jeuem, dan kon salah imsakiah. Akan tetapi, ketentuan buka puasa dengan yakin. Ngaju, oi meusu Serune umpamanya. Tapi hana neupeuyakin bak até, bak Serune. Lôn khawatir, lôn khawatir. Maka jih Islam itu mengatur seindah mungkin. Meunyoe kamoe idéh Bireuen nyan bahaya that meunyoe ngon Serune. Itanyoe kan, kan hana tateupeue, kan hana tateupeue. Kadang-kadang tuwoe. Karena buka puasa itu yakin até, ka yakin, su Serune tadeungoe ju. Meunyoe hana tapeuyakin bak até, nyoe keumbali ureuëng buka puasa i meunasah. Saya karab buka puasa i meunasah. Kamoe tamon ureuëng, tamon keunan. Nyang hana lam keulawan nyan soe? Nyang hana duek lam keulawan nyan soe? Bileue. Nyang bileue meunasah teutap hai biduek nyan. Kiban cit, nyang peurtama jaga ié meusu Serune, nyang keudua jaga watée azan. Nyang keu nyan ipeujra bileue teuh. Ibileue ka keu dang-dang dong. Keu lewat nyoe teungoh duek-duek. Ah, bileue, hai meusu. Hai, golom. Hinan neudong pane meusu. Idéh, ikeue meunasah. Ajak bileue deh, dang-dang dong. Keu lewat nyoe deh. Hai bileue treb that agoe. Ada treb kong-kong keu peumeusu. Keu pih kudeungoe-deungoe gob tu. Kudeungoe-deungoe bileue. Ié meusu rupanya. Tuh. Han geurumpok plueng jak peugah. Ka, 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 buka, ka, buka. Ié ureuëng nyoe idéh bunoe kon kacok uroe kon ka deuk geuh. Bismillah, han teupeu. Rupanya teungoh geutakat mandum teungoh geutampo-tampo, rot keu meulasah lewat ambulan puwoe manyét rupanya. Wih. Nyan kan carông that Islam teuga tu. Bék neuberpegang kepada suara-suara yang menentukan buka puasa kon hinan. Tanyong bak até, watée kai meusu Serune, hati tidak mungkin berbohong. Nyan ingat. Dumpeue jeuet tapeugah ngon lisan, tapi tanyakan kembali pada hati nurani geutanyoe. Até tidak tetap hai tem. Lagée contoh, ureuëng peuyakin ureuëng na. Ci neujieb ié sira nyoe siat-dua neuk, na masén, meunyoe masén hana bi péng. Ié laôt cok. Ié laôt. Soe nyang peugah masén hana meurumpok péng. Kajieb jih keunoe, keu kupeugah tabeue jih keudeungon meuteumé péng. Tabeue ié, lidah kan? Tapi até tanyoe saatnya ié meusu, masén ié. Nyan até tidak mungkin berbohong. Maka tanyong bak até. Neudeungoe ju su Serune, neutanyong bak até. Yakin até ka tôp mata uroe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Hana peue karat-karat tadi. Nyang peuen sikatra geutanyoe hai coy gob. Bék tantang geutanyoe hana teumé reumpeuek, hai reumpeuek hana payah. Daleh pih buka puasa kon untuk tapajoh droe nan sekedar ngon teumé pahala. Alian berdoa bék dua. Nyang peureulée yakin hati. Nyoe ingat, yakin hati. Dan kepada ayah-ayah, para pemuda, nyoe tanyoe bék neujadikan ladang keurija droe. Droe, oh, yakin hati rupanya. Nyan keu baru beres pendakwah. Beureukan ibu peugah lé mayong. Beureukan nyoe han nem tu turun bék buka. Keu preh nyan karab maté buku preh keu. Pokoknya yakin hati nyoe baru paih dakwah meunyoe. Sehingga itanyoe hai sigoe-goe, peugah kulak boh drin. Kulak boh drin nyoe teungoh puasa piôh syara, tiap apa tadi sa tak jingeu lé kamu sa belum. Kok hayu bèk. Pulang dari bunoe beungoh hana tapajoh teupui nyoe, ka meuteun, pruet cukôp hayeue ka. Bèk ôk, bèk boh drin, alah. Lagèe that ngon nyang ka masak mai. Gohlom, gohlom tapluek pih. Trép that. Ka dak nyoe ka masak gohlom buka kiban cara. Keuneuk saba lah siat. Saba tanyoe. Kurang ka 4.30. Ijak suami geutanyoe. Hai mai ka jeuet tapajoh. Hai, gohlom buka. Na geupeugah bak dakwah lé teungku malam nyan, asai yakin até ka jeuet buka. Ikei ka yakin ka jeuet buka. Nyan ladang-ladang reuloh. Nyan ladang reuloh. Maka yakin até, keupeue cit imsakiyah takalon. Oh imsakiyah, poh 16.38, oh 18.37 umpamanya. Takalon bak jeuem. Oh 18.37. Berarti karab. Siat teuk imusu seurunet tanyong bak yakin até, maka berbukalah. Ummi, berbuka bacut mantong sekedar tanyoe bèk sampai tinggai sembayang. Na ureueng nyang tanyong bak lôn. Tapi bèk gli-gli deungoe, bèk gli-gli. Kon tapeugah haba kuto mi meutuah. Itanyong lé ureueng nyang tanyong, "Teungku, meunyoe tabuka puasa ngon atra nyan, ina sah?" Bèk gli-gli nyoe, hai pertanyaan. Meunyoe hana lôn peugah malam nyoe, meunyoe lôn tanyong bak droen, kan teupeu jaweueb teuk. Na ureueng nyan. Ka meunoe sabat geuh na geudeungoe-deungoe sejarah Saidina Ali, Saidina Ali ngon Fatimah itu pernah buka puasa geuh nyan langsung. Langsung na. Mam peukeujeue meunan teungku, hai Saidina Ali hana saboh na i rumoh kan? Makanan tan. Ié kadang-kadang hana nyang mamèh-mamèh, kana sunnah nyang mamèh-mamèh lé. Supaya ngat kontak kembali, ngat bekerja kembali urat-urat nyoe kan. Sunnah nyang mamèh-mamèh, boh kayèe, ie teh, ie capetong jeuet nyan. Mam nyoe hana sempurna lagèe Saidina Ali, meuseukon Allahumma laka sumtu ju, Allahumma jannibni minasyaitan ju na nyan. Nyang ka keunan ju, lewat nyoe mai jeuet, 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 jeuet. Cuma pertanyaan kan, bèk neujak peusabe puk lagèe Saidina Ali droeneuh. Nyang peuet nyan hana ie laén. Meunyoe teukeudi hana ngon buka puasa, barangkapat ureueng meukat takheun, "Bang, na keumudahan saboh pluek, Bang, hana ngon buka puasa, daripada aku buka puasa ngon jih nyoe." Geubi, padahai barang geutanyoe geubi. Man meuseubèk teungku. Lôn dumpeue na, dumpeue na. Indom mi caluek na, aneuk gelang kaleng na, dumpeue na makanan. Tapi hawa keunoe Allahumma laka sumtu ngon nyan kiban. Hai, nyan bèk bagah-bagah that tajaweueb jeuet pih nyoe. Awak nyoe si preh-preh beujeuet. Hai jeuet, huköm jeuet, jeuet bak huköm ilèe. Ha? Cuma takalon tanyoe kalon Saidina Ali lah. Saidina Ali 'oh lheueh berhubungan suami istri ya, kita dapat syarah ju. Hubungan suami istri buka puasa langsung ngon atra nyan. Saidina Ali langsung beudôh, langsung manoe. Manoe hadas besar, laju kembali dan sempat berjamaah salat maghrib itu dengan Fatimah, luar biasa. Dan bahkan lheueh salat nyoe teumé meureutéb, teumé meudoa lom. Dan gohlom ibang Isya nyan ka beurangkat untuk salat berjamaah lom, sambung ngon tarawih lom. Coba pertanyakan atau tanyakan kepada diri kita nyoe. Apabila tabuka puasa kita nyoe ngon atra nyan tu, nyan kira-kira nam teumé manoe? Nanti ke abah tanyoe, satu, satu. Bèk ilèe tarawih nyang 23, nyang meugreb lhèe rakaat nampak cok lé nyan. Ya, jadi han sesuai. Tapi kalau ék taseumiké trok keunan, itu boleh. Ya, meunan huköm ureueng chik nyang tuan nyang berbahagia, makanan bèk le-le that, sekadar ék taibadat. Marilah sama-sama ureueng chik lôn tasambot buleuen suci Ramadan dengan penuh keikhlasan, dengan rasa iman dan keikhlasan kepada Allah. Maka apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Dengan penuh keikhlasan geutanyoe menyambut bulan suci Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan geupeuampon desya-desya geutanyoe ureueng chik nyang tuan ayah yang berbahagia. Dosa-dosa yang telah lalu itu diampunkan oleh Allah karena senang hati geutanyoe untuk masuk kepada bulan suci Ramadan. Kepada adik-adik lôn, inoe bacut lôn peugah sesuatu itu untuk bahan pertimbangan. Bahan pertimbangan. Nyoe coba kita renungkan kembali. Lôn keumeuk tanyong. Di Aceh padum boh dayah rayeuk? Di Aceh. Taroklah limong boh mantong, bèk lôn peugah leubeh. Di Aceh, dayah rayeuk limong boh mantong. Nyoe taitong leubeh, tapi limong boh. Taroklah saboh-saboh dayah na santri 5.000. Na santri 7.000, na santri 10.000. Pesantren ya, dayah. Ya kan? Artinya kalau limong boh pesantren, bèk tujoh, bèk nam, 5.000 mantong saboh dayah, kali limong padum jumlah santri? Padum? Hai limong ngon limong dong. Nyan coba bayangkan, watée trok buleuen suci Ramadhan, meunyoe santri-santri setiap dayah iwoe rata gampông mandum ureuëng syiek lôn, dan mandum santri-santri memenuhi meunasah, lôn tanyong bak droeneuh, lôt meunasah? Lôt meunasah? Pakon tiep-tiep Ramadhan, meunyoe na santri-santri lam saboh meunasah, lhée droe, dua droe, sidroe teungoh? Pakon? Laén ho. Bukan pembicaraan saya atau penyampaian saya ingin menyudutkan dayah, tidak. Artinya, itanyoe uroe nyoe tajak lam dayah tajak beuet, nyan peue untuk meurunoe keu carông baca kitab atau untuk belajar untuk mengamalkan bagi diri geutanyoe. Pakon tatawoe dayah hai tapeuramé meunasah? Oke lah, masyarakat geutanyoe kan banyak nyang awam, jiôh daripada tempat menimba ilmu pengetahuan agama. Geutanyoe nyang ka muphom. Tanyoe ureuëng dayah tatawoe pakon hana roh geutanyoe bak meunasah. Tanyakan pada diri geutanyoe maséng-maséng. Peue buet geutanyoe bak dayah? Ka tabeuet, ka tamuphom, makanya nyoe saboh kekurangan dan kemunduran di kalangan-kalangan santri-santri Aceh pada umumnya. Tanyoe lé tateupeue keudroe teuhai damai, jago untuk peugah keu gob saja. Tapeugah nyoe teungku hanjeuet begini, hanjeuet begitu, nyoe neujak u meunasah tapeuramé seumayang, droe keutandeuh. Seharusnya kita para santrilah yang menjadi gambaran pertama kepada masyarakat untuk hadir di benteng pertama atau saf pertama pada solat-solat berjamaah, leubeh-leubeh solat tarawih. Nyoe ci neubayangkan, ho awak nyoe watée malam puasa. Na sidroe dua, na, nyan pih undangan. Ataupun jak, peue kheun, safari Ramadan. Tapi cobalah, kembalinya geutanyoe dari pesantren, dari dayah, kembali kepada kampung, tanyoelah mengisi saf pertama untuk mengajak ureuëng syiek-ureuëng syiek geutanyoe, baik nyang agam, nyang inong, mari kita ramaikan untuk salat tarawih bersama. Bahkan geutanyoe nyang mengambil alih, tajak bak teungku imum talakée idin. "Assalamualaikum, Ayah Imum." "Waalaikumsalam, Ayah." "Droeneuh 11 thon ka, 11 buleuen ka droeneuh deudong keu imum kan? Nyoe sibuleuen nyoe neupeuleueh keu kamoe, Ayah." Meukeusud jih meunoe, kon keu lôn cit, Ayah. Na gurée-gurée geutanyoe pat lôn woe kamoe dari dayah, ka hék meukamoe mondok, apakah di Paya Pasi, apakah di Cot Trueng, apakah di Cot Murong, apakah di Blang Bladeh, apakah di Mudi, di mana saja. Neuwoe neucok keundali lé droeneuh lam buleuen suci Ramadan kali nyoe, teuneuk ibeudôh han cahaya lampu Islam nyang berdaulat di Aceh. Beumeugok-gok nanggroe laén teukalon Aceh. Itulah sebab kita kompak di kalangan santri untuk tetap menyuarakan atau menyemarakkan, yaitu syiar-syiar Islam. Takheun bak ayah, "Ayah, nyoe lôn sebagai muazin, Ayah, lam sibuleuen lôn azan. Jeuet lôn mugreb, pat na teungku jih, gobnyan suboh." Nyan mandum taciptakan metode-metode nyang terbaru untuk geutanyoe gelar, mangat terharu. Jangankan ureuëng laén, droe teuh mengangkat salut terharu kepada santri-santri yang sekian lama mereka mondok di pesantren, tiba-tiba uroe nyoe merekalah yang memegang kendali teudong udeb syariat dalam gampông ureuëng syiek lôn. Nyoe tanyoe nyang peureté-peureté ka keunong-keunong rematik dum, nyang peureté nyan tayue jak meunasah. Azan di meunasah, ya Allah, dak meujeuet, ya Allah, buka-buka puasa lom. Azan suboh. Leubeh-leubeh azan suboh, nyang azan suboh cukup mangat, peulom nyang meusé-meusé ujeuen. Allah, na Allahu Akbar azan, bar ipeudong nunggu dua, kok bahaya. Bar teudong. Mak ina, nyoe hana teupeu peugah. Nyoe contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na tadeungoe? Meunyoe hana tadeungoe, berarti hana toe ngon ceurobong. Lôn sidroe binéh ceurobong tinggai. Nyan teudong, ka lheueh lôn tanyong bak ulama lôn tanyong. Meunyoe teudong bak bar kiban Abu, nyan ubé raya masalah, bisa-bisa murtad. Allah kon lé Maha Besar, Allah tambo tapeugah. Nyan iteubiet arti ju. Iteubiet makna Allah itu tambo. Empat raya urusan. Maka jih, nyang na ileumèe, ambil peranan dalam meunasah, masjid atau di mana saja. Beulagak ju taazan, pakat ureuëng huköm tuah. Nyak meuhi bahwa nyoe ka abéh iwoe aneuk dayah dum kali nyoe. Dan kamoe nyang tuha-tuha nyang gampông-gampông, kamoe malée. Malée neuk keu droeneuh, droeneuh neuwoe neujak tueng ileumèe keudéh lam dayah. Watèe neuwoe neudong droeneuh meunasah, neuazan lé droeneuh, su cukôp lagak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kheun lé gob, laén azan masa maghrib. Aneuk dayah ka abéh iwoe, dong awak nyoe di meunasah. Ma Teungku Imum, Teungku Imum ka ijok surat-surat pensiun lé sibuleuen nyoe. Seurahat lé gobnyan dah. Tapi malèe tengok nyang hana tajak, nyang muda di meunasah. Jaklah ureueng mandum meunasah, beuramé, baik seumayang Maghrib nyan hinan beuramé ju. Dak meuseujid di seumayang Maghrib baik lé tawoe. Meunyoe tanyoe memang kurasa, meurasa, oh, mak hanseb makanan lam luwoe, tampo beu teuk mantong. Nyang watèe woe hinan, woe bak Maghrib nyoe nyang le that masalah. Nyang kheun lé awak-awak nyang candu kupi, mah hana buka keudè dah. Hanjeuet dah buka, tak ada ka tamong watèe Isya. Buka biung dong, biung dong, biung dong. Buka lah saboh pintu, tamong sidroe muda. Droen pu, hana, woe dudu dah. Padum kode wifi? Na kode wifi lom. Hôi mé pikiran, tiada ka geubang Isya. Dum geubang Isya. Ikheun awak keudè kupi. Ka jeuet, lôn neuk seumayang tarawih. Hana pu, hana pu. Ni seumayang ju, keudè ka jeuet lôn jaga. Nyan sabe-sabe lam reuloh geutanyoe ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Maka dan nyan mari kita indahkan. Umi meutuah, singkat mantong, nyoe pengajian talakukan tiep-tiep malam buleuen suci Ramadan, kita lakukan tadarus. Dan tolong kita perhatikan bacaan-bacaan tadarus aneuk-aneuk geutanyoe. Kalau memang ada cerobong atau memang towa masjid atau towa meunasah, kira-kira raya that su lam gampông memang mengganggu istirahat geutanyoe, nyan tajak bak masjid tapeugah, tapeugah beugöt. Ha, bèk jak droe manök batèe, bèk jak kheun bak-bak media. Malèe teuh. Nyan nanggroe-droe teuh. Syariat agama droe teuh. Tajak. Teungku neupeubeuet bacut cerobong. Demikian geutanyoe tokoh-tokoh agama, kalon siat beuet uroe nyoe, sabab iplueng daripada hukum tajwid. Tanggong jaweueb geutanyoe melagukan Al-Quran itu tidak bisa mengurangi daripada hukum-hukum tajwid. Ha? Nyan ingat. Cukup gawat beuet-beuet malam puasa nyan kan buet meulomba-lomba nyan kira. Lôn kali lôn dapati nyan. Malam pertama lôn dapati, lôn tanyong bak abu, kiban beuet nyoe surah bak surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum billah, fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha, wallahu ala kulli syai'in qadir. Tinggai aku buka. Ilôn lé woe ceuramah. Lé woe ceuramah watèe nyan di Alue Kuta, biasalah. Ilôn, ya Allah, buka. Buka tsunami lom. Lôn kubah ju moto, lôn ék honda, lôn jak ju meunasah. Ureueng beuet, nyoe nyang seudeh that. Ureueng beuet. Assalamualaikum, gurèe. Waalaikumsalam. Neupeulon mic tak? Peulon. Peue na? Ya, alumni lôn hana lôn tanyong, ya. Lôn hana reuncana lôn neuk seumalèe droeneuh, hana lôn tanyong. Ureueng droeneuh gurèe-gurèe lôn, alumni-alumni dayah, kan. Lôn tanyong neuh, nyoe meunan aturan baca Quran? Meusidroe na soe jaweueb. Ban nyang memang neupeugah nyoe, singoh lheueh seumbahyang suboh tajak u Blang Bladeh, tatanyong bak Abu Endeuk. Maksud jih bèk tajam that, bèk lagèe ureueng lét bu ipih inan kan, santai mantong. Sikrek-krek, hana pu karat-karat that tadi. Biasa mantong geutanyoe. Tabaca sikrek-krek, hana peureulèe le, nyang penting beutôi nyan. Keupeue simalam ék ka khatam saboh Quran, tapi bandum salah ka baca. Kon kah mantong keunong bala gampông-gampông geulom bala lé Allah. Maka teupeu nyan. Pakèk mic lom, tantang nyoe ka pakèk kah pun sabakah. Nang kiban cara dak peulon mic, dak peulon mic, meusipeulon mic bèk meunasah i rumoh droe mantong. Adak geupeutreun bala, nanti saboh rumoh kah mantong. Nyoe beuet i meunasah, i beuet pajan-pajan beuet bang galak droe, hana roh makharijul huruf, ha, tajwid iplueng. Soe tanggong jaweueb nyan? Tanyoe nyang tokoh-tokoh nyang mengerti, datangi. Ha, tategur, tapeugah secara gèt-gèt, meunyoe memang hana ideungoe, bèk lé pakèk mic, beuet i rumoh droe maséng-maséng. Nyoe beuet malam puasa pih lagèe nyan, meulomba-lomba peureulèe beuleu khatam. Keupeue le takhatam sampai 10 goe khatam lam sigoe buleuen Ramadan, tapi salah bacaan. Resikonya luar biasa, ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Kah, selanjutnya mi lôn sampaikan bacut teuk, yaitu perihal imum. Ureueng azan kana, teungku imum nyang hana tagantoe pun akan bermasalah. Bermasalah. Nyan meunyoe ureueng-ureueng ka tuha-tuha, meu'ah, meu'ah keupada ureueng chik lôn, droeneuh nyang ka tuha-tuha nyang menjabat imum, kadang-kadang ka manyak kamoe droeneuh ka jeuet keu imum, nyoe Ramadan nyoe neupiôh keudeh droeneuh. Neuistirahat droeneuh, bai mubuet awak nyoe nyang muda-muda. Sabab tanyoe pinteuk kan, nyoe tanyoe tajak taraweh nyan, nyoe imum-imum hana. Tanyoe pi likot di abang nyan kan. Nyan jinoe takbi mi, hai. Nyoe lôn imum umpamanya taraweh kan. Kai kamat likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, la ilaha illallah. Nyang ureueng inong ka pakai tabeng likot. Ureueng inong pakai tabeng, na, hana deungoe nyang imum. Ureueng imum kok tuha ka. Di leumoh lom. Saphon lom, wa saphon dak le that baju bu hi lagèe manyét udép nyoe. Nyan tanyoe meusidang imum. Bèk ilèe ureueng inong, makmum likot imum nyoe, geutanyong, "Ka, pane geuteupeue keu meusutan? Ci ka jingong ka meulayi?" Dia. Tapi jaroe ka meunoe. Kon jaroe. Allahu Akbar. Hana deungoe? Hana. Berarti kalau meulayi lah. Jaroe ka meunoe. Tahu-tahu pu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan baca Bismillahirrahmanirrahim, Fatihah, bèk tajam that. Bèk tajam that, ban saboh Aceh teuh takalon. Nyang peurtama iftitah na baca lé. Doa iftitah na baca lé. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, malik. Na nyang saboh nafah, waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, tsumma kalla latarawunnal jahim. Allahu Akbar. Allah. Hana lagèe nyang seumayang. Meunyoe seunang seumayang, hana seunang bèk seumayang, sering pun man. Ci baca sikrek-krek. Nyang keujeuet lucu, jinoe kon lé syariat, kon lé ureueng nyang seutôt syariat, tapi syariat payah seutôt ureueng. Syariat droe, baca iftitah walaupun sunat, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok lagak? Meunyoe rencana taneuk mé surat-surat ayat-ayat panjang sigohlom neudong imum, neukonfirmasi lé ngon masyarakat. Bèk neutakat ju iron Yasin inan. Watèe rukuk, jeuet neujingeuk u likot, tinggai sidroe. Nyoe, jitanyong lé, nyoe keupada makmum, baik ureueng agam dan ureueng inong, malam nyoe lôn tuan nyang berasal dari gampông siblah, ilôn lôn dong imum malam nyoe inoe taraweh, ayat nyang lôn bacakan surat Ar-Rahman atau Waqiah. Kiban, nyang beuneupatéh lôn sidroe na tajaweueb. Paléng-paléng ureueng inong meucukai-cukai, hana teungku-teungku laén. Teungku-teungku kulhu hana. Sabab itu memang ka makanan droe teuh. Alhakumut takasur kulhu. Wal asri kulhu. Wailul kulhu. Ulom. Alam tara kaifa kulhu. Liila kulhu. Pokoknya nyang keunong-keunong kulhu ka jeuet nyan. Asai ka keunong ayat panjang ka. Na bak saboh mugreb, rupanya teungku imum lulusan dayah. Memang geupakè. Hana geupeugah-peugah nyan, takat ju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keu lewat ikut. Su lagak, su bak putih, pi lambat sama jut. Teutap na ureueng protes likot. Tajam pih salah, lambat pih salah. Nyang meunyoe lambat, meunyoe tanyoe imum, neubreng-breng aju tu neudeungoe-deungoe bak waladdallin. Bacaan ayah, bacaan Al-Fatihah, nyan biasa geutanyoe terbawa, terbawa. Soe nan syedara geutanyoe nyang nyanyi-nyanyi kasidah nyang kacamata nyan? Na syedara geutanyoe nyang di Jakarta nyan. Sabian, Sabian, Sabian. Ya, mungkin-mungkin dia na nonton di Sabian tu. Nisa Sabian, iji memang lidah lagèe nyan iji, teubai lidah. Awaknyan memang teubai-teubai bacut, beutôi kan? Oke, tanyoe kon fasih that bacaan. Nyan pengaruh, Teungku. Pengaruh. Na teuingat neuh saboh kasidah nyang dinyanyikan oleh Nisa Sabian? Ya habibal qalbi, ya ghairal baraya. Nyan lagèe nyan kan? Nyan seharus jih lagèe nyan. Dibaca lé si Nisa Sabian, meunoe jih baca. Ya habibal qalbi, ka qol nyan kan lé qal. Qol. Nyang ka bari o, bunoe kana tapeugah kan? Bari o. Ya habibal qalbi, arti jih boh kul keunan, boh kul. Ya ghairal baro, boh kul ata nyang baro mandum nyan. Nyang uroe nyoe hana lé kabeh. Maka hana upeue deungon hana meubalek makna. Ideungoe lé aneuk geutanyoe. Ha, meupireue bahasa ban saboh Aceh. Bak i Aceh jinoe, Abu Pai Pasi na hana lé ka geujak umroh. Umroh. Tupo bahasa roh. Aneh kan? Nyan terbawa kebiasaan, padahai umrah. Lôn tanyong Umi kan, neujaweueb peurayeuk ju, droeneuh sidroe jeuet, dua jeuet, tapi sidroe-droe neujaweueb. Neusambong bahasa lôn. Marhaban ya, marhaban ya Ramadan. Bèk lagèe awak nyoe, marhaban ya Ramadan. Meuramah ék watèe neubaca Fatihah, bèk neupatéh. Pasti. Ulôn pernah watèe nyan di lôn jak-jak u Medan, bai-e nyoe Aceh nyoe. Silakan. Bèk lôn peugah lôn, dong droen. Pike lôn memang hayeue that. Watèe tadeungoe baca Fatihah, ya Allah, ilôn gaki lôn geseh that, memang bateue seumayang nyan. Meuseujid Fatihah meunyoe gaki keumong. Bismillah, bismillah. Watèe trok bak alham, alhamdulillah. Irama hayeue that. Trok bak ghairil maghdu. Nyan hinan tateupeue meuramah ék. Ghairil maghdu waladdallin. Pat takue mé, ghairil maghdu waladdallin. Arti jih mandum ata bak do. Maka jih hati-hati, hati-hati. Nyan Fatihah adalah penentu dalam ibadah salat. Apa kata Rasulullah? "La salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab." Hana sah, bahkan hana sembahyang bagi mereka yang tidak membaca langsung itu suratul Fatihah. Oh, salah, salah juga dianggap tidak baca. Terakhir nyoe hana sembahyang. Sembahyanglah secara perlahan. Nyan sigoe sagai putaran 23 rakaat. Di Arab na nyang sembahyang simalam. Bahkan sahabat juga pernah melakukan lheueh traweh, na traweh lom. Nyan ka hantom deungoe? Lheueh traweh, ka lheueh traweh, ka lheueh baca-baca doa, ka beureh mandum, ka lheueh meuseulaweuet-seulaweuet, ka beureh. Tadi nafah dua goe. Geu-eu lé Teungku Imum. Nyan makmum mandum. Tarek ju lé Teungku Imum. Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bak gob. Bahkan di Arab na lheueh traweh, traweh lom. Kon ka lheueh deungoe Meulayu? Neutéh sidroe malam phon. Ka lheueh neutraweh, ureueng ka geubeudôh. Pada jamaah bèk lé neuwoe. Bèk lé neuwoe. Teungku Imum, silakan. Geutarek lom sigoe teuk lé Teungku Imum. Salatut tarawih rahimakumullah. Nyan ureueng hana jadeh geuwoe, langsung bak Teungku Imum. Peue neupike kèe robot? Idon mian neuseumayang bèk pakèk mik, neuseumayang sidroe sampai teungoh beungoh hana kuta, mikir lôn seumayang. Meunyo 23 bunoe kèe ku lam até teungoh seumayang, lam até, "Ya Allah, paja abéh, ya Allah, paja abéh, ya Allah, paja." Lagèe nyang ka abéh ka lheueh mulai lom. Nyan cit cukup kanjai teuh. Nyan bak gob na nyang meutai-tai seumayang traweh kon sigoe putaran, bahkan ada yang tiga kali putaran, coba bayangkan. Intinya, bak buleuen suci Ramadan, mi dan ayah yang berbahagia, pengunjung dakwah yang diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala, marilah sama-sama lé geutanyoe untuk meningkatkan atau ta-double-double ibadah, apapun itu, leubeh-leubeh ureueng chik nyang meutuah. Ingat, pada hari pertama bulan suci Ramadan, ketika keuneuk buka puasa, sempatkanlah, sisihkan sedikit harta geutanyoe untuk tabloe sedikit makanan, kita sedekahkan kepada mereka yang ingin berbuka puasa. Nyan rayeuk that-that gandaan pahala puasa. Tapi dengan kalimat nyoe bèk salah neugunakan. Bèk salah neugunakan. Bak sa puasa pertama, nyan rayeuk that-that pahala geubri lé Allah kepada ureueng nyang bersedekah untuk kebutuhan berbuka. Kan deungoe nyan? Bak tang, kan dengan 23, nyang kana rancangan 23 puasa. Berarti tanggai kira-kira tanggai 20, terus ureueng minta sedekah bak droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Neubi sedekah bacut. Nam uroe ka hana lôn eu makanan. Deuk lôn, deuk that-that. Ta-eu kalender nyoe. Baru tanggai 20. Geupeugah nyang keuputéh meulayan bak puasa pertama rayeuk that pahala. Nyoe baru tanggai 20, berarti 3 uroe teuk lah neubalek, nyoe kira-kira poh-poh 5 teuk neujak hai na sedekah lôn bacut ngon buka puasa. Nyan sateuk ka meuninggai. Peue gisa 3 uroe teuk. Idéh, karena sedekah ada yang wajib, ada yang sunnah, ada yang haram hukumnya sedekah. Nyang keujih bèk salah tagunakan. Hinoe ka wajéb hinoe. Ka wajéb hinoe jok nyoe. Ka 6 uroe ka mai. Ingat deh, 6 uroe ka hana geuh makanan. Nyang hinoe wajéb jok nyan. Kon lé sunnah nyan. Wajéb jok. Demikian sedekah sunnah yang memang tidak memaksakan daripada keadaan atau tidak merubah keadaan, hukumnya sunnah. Ada yang haram? Na. Na ureuëng nyang ka pungo, hai lé geupike.